Kore peke u whamarumaru he tala whakatapu kakato e whanua pia mo e lotu. Kai ata pe mua pia mo e motu asewani tia e otua pia mo e tangata ke whakahoko atu e mea kuta wanga tau toru ki ai.
Mea kui ko e usu fuluti. O kuma u katoa e u mea e. Ko mea kui ko inda fia e sa basui. O kui ai karate, o kui ai kung fu, o kui ai e aikito, o kui ai e mea kehe. E bea tau whawhetai pegi o tua, tau i ofa uwhai mai tau mo ui. Pea pegi o tau ngahi whamiri, ko ne whakakolo aki ki tau tolu mo whaka inasi. Ai lelei ko toa pe, i he tapa ko toa pe o e mo ui pea ku tau lau koloa i pea lau tāpuaki. Whamalo he ni ki he le dio wake tari wholau, we, sorry. Le ki o mate maatonga pea peheke le dio walu. E wha ema walu hiwa poine ni ma. I he no mea ngawe aki e tau tapakilangi a ne a whi pea ko whamalo atuai. Ki a te pola kai pehe ki a tāpinga lawe mau kono kei whie mea ngawe aki. Ai motu ani mo tau polo kalama ke a watu ke ngalu ope ai ata moere a he mate matonga. Pea o ke whakatō ke lau i he ongo pea uongo i he e whae mawaluhiwa poine ni ma. Whamalo ke te Upa Brothers. Ki he sponsor ko nau tolo ko nau whapaanga e lere polo kalama e tūsite. Pea o kātaki pe kai ki i Pea koi ai o ku whai ai whamalo ki he ngore tio, pea ku whamalo heni he kau frontline ni. Ko hoku taimi whainga maari e ko toa pe. Ko taimi whainga maari e ko toa pe ko hua e o whanongo hange ko e loteri, ko hua tu ki a ko ke noro tapu, hua ki a taki, tori pea foki. Ko na huha ko whanongo he mea e lori pulu ane a whi. Pea ku whakamawhana mau pea nge koe ku lawe ke tau kau tangata. Nge koe ku lawe ke mau kau tangata. O ku kono whakamawhana e te sio ki he whakalaka koe e nau whai ngahi whatongia. E tu wage ki sairene. Ki hoa. Sure. Gitari in, yeah? Hello? Yes. Sorry, I wake up and missed the text is already past 10 minutes. Yeah. Yes. The other, can I ask another question? Yesterday I did find where I used to go in the school. Because I'm not going in, just using the one who goes like this. So nothing from there. I thought about yesterday that it was closed because the rain was intense. While we were station. So I haven't guessed for my shooting. So I might try to go because the rain is coming. Is that alright? Yes. 27th May 69.
Yes. 17 Cassia Street, Prawns Play. No. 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 Nah, I'm right. Thank you. Koe isolation ni aha ke o go si ha we ai taxi ke fill in ai isolation ni he kunau seni mai he aho kotoa pe aho ni aha ke ku misi ya so ko te misi pe kita whakafonu e fomu internet isolation ni mo nau tele location ku te ai matu ko talo ka misi ne ka ta fa to ko se ke to plelu ka ko pau leo ke te whakafonu ki taia ka pau te misi ai online form ku pau ke nau tāma na do check pe ka pau ke te tarea te tāma check ku pau ke hae office ke apino check pe ko i apino so that's why this call is so important talo whakau ngong ke tā koe ni na mohe au ane nai pa waha ke au ia he koe form ko nau seni mai ko ne ospe minite hongo fulu kai ke te whakafonu atu ko pau ke nau tāma na do cheki ka kita pe ku te na te alu ka whitu pe ku hao ha visita ki a pini pe pe a koe uhinga ia koe ni taritare ki telefoni koe ni ko uhinga ane afi na uhalahi au pito ane afi o tolu e kulere ki he station cheki koe COVID ki pau ke test COVID. Thank you so much for holding. Yes. So you're into Metro South and their number's 3156 3156, yep. 4000. 4,000. Okay, thank you. Yeah, that's okay. I just got to let you know. Sorry, I just got to go back into another screen again. One moment. I just had to remind you also to remember to respond to any further home quarantine check-ins in that required time frame. Yep. And also that you will receive an SMS notification when your quarantine has ended. Yep. But if your local public health unit does contact you, I'm just going to get that in front of me, sorry, and advise that your quarantine period has been extended, just follow their instructions. No worries. Yep. Okay, thank you. Thank you. Have a good day. Same to you. Bye. Bye. Thank you. Ai koe anga e quarantine heni. Ko te misi pe whakafonu e fōmu, ka pau te kai ke te tokanga a hau e text, o se mi te fulu. Ku kai ke te whakafonu, ko pau ke nau kanseri mai na toka nau tā mai na toka kita. O te whakafonu o mo eke whehu i tatau pe koe whakafonu. Ka koe hin na e tonu ke test COVID hi aho uluaki, aho nima ane afi, uhalalahi au pito ane afi. Ka koe ngofua ke alu kita ki he medicolo. Ko pau ke te alu pe drive-thru, koe tesi koe drive-thru ke na mai pe koe o. Ai koe ane afi koe uhai au pere pela u drive-thru. So, ku nau tu e whetu taki eni a nau tolu. Na nai mai fika koe ni ke tā ke check pe kuna wawa afe ia ke alu whai tesi. Ka ko whamalo atu au ia ho mo peisin he tau tantari. Pea koe tuunga ia oe whakamalo ki he retio, pea koe kau frontline ni, whakalakalaka au pito, pea koe mea koe timeline ko hua ko whanongo. Oku, ta koe mea koe toa pe koe no lahiang hono whai, koe ne whakalakalaka ngia ki mua, e te whai e mea koe ia. Pea koe no whakakoloa ona, koe uhi koe tau ilo pau ai ngau e ku tau whai. Pea ku tau ilo koe ngau e ku tau whai, koe ngau e lelei, mo totonu, mo oni. Pea mo no whai toa ke ngau e ku tau whai.
pe au ia e whakalaka lahi au pito i he tuunga koe ni o kuia i koe ni ai tau mukataki kai tari mo ki text mahau inga koe ni sorry at osia pea koe tūnga ia kuia e tau kau ngā ue pea ku fu whakawhie au pito e kusio ke whakalakalaka au pito ai kau o kui kai ke ririu e tektiki ia kai ke ririu e no molo ia koe sipinga koe a ke no tapu e ne tafulu o kai ke ririu e tafulu ia ke no tapu o ku kei lele tatau pea ke no tapu ia he ne tafulu ka koe uhinga mo e poini ko ia o ku whakalakalaka o kai ke ririu e ai sipinga ia koe ataki koe uhinga mo ene whaka uhinga mo ene poini ko ia o ku whakalakalaka koe tu koe ki he kau tatau katoa pe ke kau laivi koe mea ko fie ai ko hiko no whai mau pe he kau tangatani e laivi pia ku kei tu mau pe nau whunga nau tolu he ko nau that's original ko sipinga ke no tapu ko original ke no tapu ko sipinga taki ko original pe taki ko tori pe foki ka koe taimi ko hawa ki hello si ka mo whakauhinga mo e poini fu whakalakalaka au pito e kau tangatai ko mea ko fie ai he whamalo ke whangataua ko ne tu ta whaaki e tau ngā ue i he tau lere mai ko e ni tau lere mai ko e ni pia koe mea lahi ia o whai ai whakamalo atu whamalo lahi atu kia mou tolu hange koe kulave koe tau ngā ue na kei ke mahu inga lahi ange hataha pa mahu inga si hataha na ta mahu inga ta tau pe ko mau tolu e na o mai mau tau ke maurea na ipe kalasia na o mai pe ke taipe komen ai pe kalasia na o mai pe ke share na pato pe na to share ke na pe share ke na fanga friend kape mai pe fanga friend na share tu pe ai kalasia na mai pe ke fanongo ko hiko na fanongo te na tokio na tolo talanoa me ko na fanongo mo sio ki ai ko hinga ko pe he ko o tau mahu inga ta tau pe ko ikuna ko ku hoko o tau fia ka atoa ko uhi he na tau ia e tau contribution ia e tau contribution pe tau kau whakata i hono pātoloaki o e ngā ue koe ni pe au ke hei kuna koe ni pe aku tau fia ka atoa ai koe ahoni ko te utok whakaosi ki he hakulawe ke whiri pare mia na umau whainga maari ane afi ke u whanongo ki he fuafua polo kalama a soni pea mo mateni taue ose e whiri pea mo e lolongo e kautama ko he koa timi kai tau te whito ke ngai fu star ko e koa timi na u lolongo ko toki fuafua polo kalama eni o kuhu mai a mateni ki tua o na whaka interview wai pea mo soni pea ko whaamu ke uki tala noa atu i he fo i vitio koe o interview ai ongo tama. Koe uhi he koe whainga kakai koe ni ka tau ka ki i pete. Pete tau ki i kui. Koe tau pau kone pau uia koe kau tama. Koe tau ki i kui pe koe nau pau uia. Sai. Programa ka soni mo matene na fi. Ko whango teu to ka no mate. Hanga e soni o nuhi mai e ngahi fo i mea. Kai ngalo ia soni teu whanongo he polo kalama. Pia teu uripatolo he polo kalama. Teu ki uripati he polo kalama. Hanga e soni o talange mea koe ni. Koe whiri koe ni nai hoko.
koe nai tonu ke hawani. Nai tonu ke iai e ngahi wahenga ka pau nai kai mawae ua. Ai kau whakafofonga ua he ngahi wahenga ko ia. Na e mau pe ia he whakafofonga koe ai patoa. Pea ne omi rewa nge koe ni a rerei ufi pea mo haiwani. Pea mo mateni. Rerei ufi mo mateni. Hoi kumwe ka inga. Mo ilo tu unga koe na e au ki ai patoa. Ka pau na ikai ke ai hataha ia. Ilo e taim koe na mawai ua. Pana kai ka whakafofonga. Pana kai ka rerei ufi ia. The enemies of your enemies is your friend. Lau e kau pala. Neongo ai tuu a mateni he. He kai ke whire ka kai e a mateni. Ka pau na toko taha pia mateni ia. Ka kulotonga wā a siaosi mo mateni. E alu e kau poupou ia a siaosi o whakatokolahe ki hai. Nana tau whakatokolahe ka tafu. Nana tau whakatokolahe ka tafu. Foi mea ia. Ai ko ne pehe. Ko nau pehe. Ka pau na ikai ke hawani. Ke toko ua e ongo tamai. E mau pe tafu. Ke mau pe tafu. Sai. Foi fika ia tafu. Hangarewa e mea to matonga tapu hongo fulu. Ko tonga tapu hongo fulu. Ko tonga tapu hongo fulu pe na ku tou rea ai. Na tou rea ai. Ulu aki. E ko lanu mata. Mo si ore rei mai khen tonga tapu hongo fulu. Ko lanu mata. Mo vika kau fusi. Ka pau na e moon. Ko fui lau ena o slia rea pia wen. Apa na e tana ke fika vika kau fusi mo lanu mata. Tena malohi e tangata egi pare mia. E toki ai e ku talatala noa koe ni he te utoki ai au solusin whaka osi e tala noa e ono analyse mea koe. Ka i he taimi tatau pe, oua te mou pe he mai motoru patoa, koe whiri koe i a vika kau fusi, koe kau patoa kotoa pe. Koe kau patoa kotoa pe. I ka hui tanoa hala ia. Koe kau whiri koe i a vika kau fusi, koe tokolahi ai, koe maheni, moe familia vika. Moelo kapanga kena keke nau fika, nau whiri na toli a vika. Mahalo e te nau kei whiri pe nau toli a he paremia. He koe tokolahi taha kau whiri a vika, koe kakai peia he mea. Koe uhingai nau whiri a vika, koe patoa. Tokolahi taha whiri a vika, koe uhingai koe patoa. Hena kai koa patoa matiuri ola vika ia ke pehena e mate ngata amahe patoa i kai. Koe kore pea misisika mo mea ke rere ke patoa. Hain ko mea koe ko kulave. Ka pau nai kai ke whiri a vika ia. He kai ke alu katoa ka kai a koe he koe patoa katoa. Koe lai tae koe family pea vika. Koe fu family koe Mario vika i halatahi. Family e toko la. Te nau hiki pea nau tolu me he kia he koe tokolahi ana tolu na kai ke nau patoa na to koe whiri pe nau tolu koe sino o vika. Whiri nau tolu koe sino o vika. Koe whiri nau tolu e koe uhi koe patoa. Whiri nau tolu koe sino o vika. Whiri nau tolu koe familie mari o vika. Kau fusi. Koe familie au tokolahi pe. Koe mea koe na uhinga ki ai. Oa te mouhanga mo tolo whaka uhinga i hala. Ai fui whaka kau koe ia. Sai, tonga tapu nima. Toka tapu nima, pehe soni. Ka pau na e tānaki a akanete ia, pea mo haigani. Pea mo losarine, te nalaka naue ai sake eke. Iyo. Ka ke sio he mea koe ni soni. Ka pau na e tānaki a losarine pea mo akanete, te nalaka naue ai sake eke. Ka koeni. Fefe ka pau na e whiri toko ua pea ai sake eke. Pea mo haikan kau fusi. Mo losarine. Mas. Whanongo mai son. Ka pau na e whiri pea ai sake eke. Mo losarine maas. E alo e kau whiri a koe i ahai. Mariu tākai. He ko mariu tākai ana e whika ua. E alo e kau whiri a mariu tākai. O tānaki ia ka ai sake eke. Kai tānaki haka losarine ia
Kia a kanete ka Losarine e toe fu mama o atua ai saki e keia. Ai analaiso mo te kisi o sio holo kui ai pe kaufika o gunau sio atu ke fui analaiso. Pea gutala e ke pesiti whaka atamai ho fai fika ho kai ke toe sio ke ngahi engolo ke e son o whakamatai fika. Hanga pe ko fika a kanete pea mo Losarine maasi. Ka koe fika tolu ia mo fika whana, fika tolu a mea. A kanete. Losarine pea fika wha a kanete. Ka kai ke sio koe ki he fika ua. Koe foi fika ua koe enti patoa mo ia. Fefe ka pau e whakataha a kanete ia mo Losarine maasi. Pea whakataha rewa a Mariu Takaia pea mo aisake eke. E toi fau atu e kehe. Sai. Hala mo foi fika ia ko ia. Na ke tala noa ki hapai taha tolu. Tuko hapai ia taha ua mo taha tolu. Ki whakahela e taha noa ki au hapai. O hapai au ki whakaninimo e tau tala noa e tau tolu ki ai. Aia koe ne uhinga ka pau na kai mawai ua. Sai. Moelo ka pau na kai ke mawai ua. Kai ke fu kehe o la ia e whiri. Kai ke fu kehe o la ia e whiri. Na tala noa rewa ki he uhinga e mawai ua. Uhinga e mawai ua. Koe uhinga e mawai ua. E whaka uhinga koe a mateni. Pehe mateni koe uhinga e mawai ua. Koe fie ma umawhai. Moe fie pare mia. Fie ma umawhai. Moe fie pare mia. Koe uhinga e mawai ua. Sa. E mateni. Koe mea ia moe uho ia o akirisi. Pea moe lau e ono. Koe fie ma umawhai. Te moutuku aki e motolo a siao spohiva. Taimi tatau pe o ku mou fie ma umawhai pe mo moutolo. Pea koe uho ia lau e ono. Moe whenga a akirisi. Koe fie ma umawhai. Tō mai umawhai e tui koe haia. Koe hanguri mawhai ia. Koe hanguri mawhai ia. Koe uho e toka te rine ai patoa. Koe fie ma umawhai. Koe uho ho mou. He ko mou whakakau koe hākani. Mou pehe koe whai totonu pia moe purererei. Koe mea na munga, koe rea na mou totonga. Koe purererei. Te utalatu e au e ahoni. Pia mou whanongo mai ka kai tonga. Koe ere meniti moe erito moe uho e patoa. O kamata pe me he tangata eiki me Samuel a Crispo hiwa. Koe to'o mawhai moe fie mau mawhai. Sai, taimi koe na ke minista ai mateni. Kai ke fie maari e koe i he o mawhai pe koe minista. Kai ha, whinga koe ke toe komo mai moe mawhai o e polis komisiona ke o atu moia ke whakalahi ako mawhai. Koe hao no whakarea e taha o e komo mai mawhai. Koe fie mau mawhai. Lotonga o minista. Kai ke fie maari e pe koe he mawhai koe kui he loto minista. Toi fie komo mawhai mai koe ke whakalahi ko o mawhai. Ke komo mai mawhai ke whai tu uniki he. Ke polis komisiona. Koe uho ia. Moe kakanoi. Hau ko o lau koe fie pare mia na mou mahaki tatau pe. Mahaki mawhai. Pea koe mea ia koku moto e mahaki oho holo ai. Oho ki he. O mou mahaki oho ai. Koe uhi koe mahaki mawhai. Koe mea mou oho holo ai. Oho he. Ngā tapa ke. Oho ai tuna meni. Koku lau a kuia ki he lau koe ni ki he tufa mahoa a moe.
mo tufa masima na e osi tufa te kai ke ofi mai ke campaign na o sta kai hola sia os po hiva fa ne tufa mi mawa ko mo tu e na go vare to mai o ka ngata me ko mo tu o tala mai ko ni ko ya o mai na ma sia o sien mo mai ki mila ko mawa ma na e osi fai pe ai tufa ia sia osi mo me na e osi fai e kolo polo e tufa na osi fai e tufa pe ko moto ere holo he tai nimi na o si fai te tala noa koe a piveni ke a ki he incorrect mo e correct o whakamore mo pehe mo tau piveni ko mo ko langa whare mo kore holo sirini mo hanu e kakai koe ni na e whae na unga weho mo takai holo pehe hufi whare mo e aisila mo e kivahe mo e mea koe haia koe tufa ia koe o tufa la i kapa, koe tufa whare. Koe mea kuie nia koe lau koe a ao ki kao. Mōni lau koe a whare matapule lomo. Koe whiohi anga o e karistiane, koe whiohi anga e kauanga hala. Pea kui kai to tonu ke lau e anga hala koe ke anga hala koe. He kuhange i hape atu, ai whakapaku ke he kulo. Mangu uri, pe mai kulo ia. Paku uri, mangu uri e kai paku uri. Paku pehe ho anga koho o mou ke. Mou mawae wa, hanguri mawhai e, kai fie mau mawhai e. Fie kaia mawhai e, kai fie komo mawhai e. Koe whiohi pe, ai kau fie mau mawhai. Whiohi kau karistiane, koe kau anghala, kai whiohi e patoa koe kau fie mau mawhai. Pea kua nau moefe, mapaki, mawhahi, mawaeua. E ngā ue pe ai fie mau mawhai. Marie, pea kui foi ngofua. E te whanongita ke whakamatala koe a māteni. Whekau aki pea moe muhinga mawaeua koe fie mau mawhai. Koe fie mau mawhai. Ka, soke foi rea koe a māteni. Pe māteni. Koe kau tangata koe ni kurea koe ni. O koe no tuaki. Ai koe uhinga e ka sias pohiwa. Pea mo haigani. Piveni mo mea. Koe whanga rofi. O ku hu mai e kiri lami. Koe rea toton pena e vai koe mateni. Koe klasiko ia koe whanga rofi ku hu mai kiri rami. Rofi he rami. Eka mateni. Ka toa pe mo tolu koe whanga rofi. Hu mai kiri lami. O ku kiri i lami ho mo whakamatala. Ka ku rofi ho mo lunganga. Rami e whakamatala ka rofi e whakatonga mo ui. Koe mea koe ku rofi a mo tonga mo ui. Koe hui koe ha mai e mawhai. Ku mo ni lau koe ai kwane Palestini ko Amerika. Ka wufie ilo e natula totonu o hatangata. O ange kia e mawhai pia moe paanga. Ka mousio ko noanga totonu. E hanga e mawhai moe paanga o taaki mai anga totonu koe o e tangata. Pia koe mea koe ko maari e ia ki. Pia whamatala koe maadeni pa ne whamatala he lere a krisi. Pia ne hanga pasi mai mea ma a krisi kia misisika. Pia koe ni umaulotonga folaua. Kai ngalo ia mateni. Ki mua he whiri. Ene kai la koe. Pea mohai koe ni tari ai. Ikan tari ai. E na tae falala kai to'o moni. Whakawhisi pia to'o moni na falala mea misika. What I use? Now, e hao tala mai, na e pāsi e fuka mea agris pohiva ki a misika. Kana te kai ke whai e whiri, e na kai la koe, mo na whakawhisi, pia kai ke toi holo muia i kani, koe nau ta e whalala ki a misika. What I use? Now, koe hao mata la mai whakamata lelei, ko misisika na e pāsi ki a e fuka. Kai kokono, he taimina e whakamatala i koe, he teu e whiri, mo e ngahi fu tohi,
whakatu tāmaki. Tau lue pe, tau ki lue pe mo ana laiso pe. Hangare vai sonio ai fu I fehu I koe ni. Na e ki ririu ho mou fonga. Tange son. Ki foi fehu ia son ni pe taha na usio na mau inga ia he ne porokalam. Tange son. Na e liliu ho mou fonga. Alue pati ai kaupatoa. O te tau pehe koe pati ai kakai. He koe mainolo ti ai patoa o tonga. Koe patoa ke urea ato ai pe patoa koe tokos ko mo tolu tokosi itaha I tonga. Keep that in mind. Mo ilo e mafuta ai kakai toko lahi ku oso mo taimi. Ko mo tolu koe mai nolo ti mo tolo tonga. Pea koe oa ai o pehe koe pati patoa ai kakai. Halaia. Koe hihe koe konga lahi taha ai kakai. Koe ke nau toi tui ki ai patoa mo te mokalat kakato koe nukua. Ai peo pehe. Koe pati patoa ai kau patoa. Koe whakarea ia ki whakarea ko mu pati. He uloto mama he kakai ia. Ngau e ake rea kakai. Kau kai ke nau tui nau tolu ki ai. Ai peo pehe. Koe pati patoa ai patoa. Ai kau patoa. Koe ne tonu ia. O te ai o pehe koe pati patoa ai kakai. Pati patoa ai kau patoa. Koe ne tonu ia. Ona te whanonga mo te puaki mai rea palaku ko ia. He ku pango ia e whonua ia. Homo ngawe ake ngahi rea rei ki tau mu a kofi. Kai ai peke ngata pe ia mutolu. Moho a takai. Hare sono ai o talange kai. Ririu ho mou fonga. Tek tiki koe na mou ngawe aki koe ki e whiri. Hare sono tuhui mai ki fui mea e ua. Patoa koe e kau patoa. Na nau ngawe aki nau tolu. Ai ofa ki he masiva. Ko au pe whiria kasi au si. Ko au pe ku ofa he masiva. Hame au hoko. Ri he kau masiva si au si ki tua. Toi uika na ria he kau masiva si au si ki tua. Whapurumuna ki tua. Whanongo ko taim ko na tō atu ai ko teke atu ko si au si ko tō atu ke loto ano. Ko mea ko na vanai ki etu ko whanongo ko si au si e pepe. Ai kakai ko kau masiva. Loi pala ho. Taim ko na whakapuna he kau masiva na ndalange ko au pe kofa motolu. O se whiri ko rio teke whiri atu mono ki tu penda e tau wala. O tō atu ko ke loto ano mo e ongo ko e o ke kailata kakai me horo. Vale loi pala ho. Ko ne tō atu ki tu ate ke whiri atu mono tu penda e tau wala. Ai ko e nei homo e tau wala ia no fusi e kainga. Ai pa tu hake e peo tō mai ki risi. Alu mo kore ke whea ke rikau. Ko e osia ne tu ko teke whiri atu ko e. Kaila atu ko e loi palaho. Hai awe. Tau ki kata bege mata wori. Sio koe lau ia koe ame. Na na wo koe lau ia soni. Alu e kau patoa. Pati patoa e kau patoa. O ngawe ake nau toluia ai ofa masiva. Alu lewa e whahai koa misisika o oho whakafo I tui ho nau ngahi wahenga. Whanonge whi analaiso e ka soni. Ko whi whonga na kehe ai o ngotama. Alu e whakareiti ia. Alu e whakareiti ia o ngawe ake masiva. Kai alu e whakawhewhine ia o ngawe ake ai. Taktaha o ngā wei hono wāhenga. Oho whaka wāhenga. Sai. Nā koe mea ia koe nai hoko. Koe teke waka mai whakareiti koe. Kai teke waka ka atu e whawhewhine koe. Ona toki. Klau, kapi. Eo nai tui ki ai a Martin. Nai tui ki a Martin. Tange Martin io. Na e koe uhi na uhangarewa na tolo tukua ki system whiri. Wagirewa maten system whiri
koe uhi koe whiri whakawāhenga. Koe mea ia koe ne motu hei nau tolu ke nau o aipe, ai whaipe taha. E ke ope o taha whinga pe hono wāhenga. Tu waki rewa e māteni, ai whiri whakawāhenga ki kehe koe tektiki na nau o ko whai a koe nau whiri. Pia pere vai māteni. E mea koe e toe ola pe. E toe ola pe ai reweka usio pepe utono. Hanga rewa māteni o whai fui whakamatala koe ni. Hanga e māteni o whai fui whakamatala koe ni. Ka pate mu fuko whanongo he fui polokalama pe māteni. Na iai e fu kakai rerei au pitu. Pea nau tui ke temo kalati. Pea nau ngau e whakataha pea mo akirisi. Koe ne magahe pe nau whakau me akirisi. Koe tuange e akirisi kakai koe. Kai ke mahu inga ia akirisi ia hataha. Ka koe ne magahe pe hataha mei he principale koe akirisi kono tuange. Pea pere vai māteni. He kai ke u whakarea hingoa pe te ulau hingoa. Kau hanga o talate ngā hingoa. A pātere si o whina. E bikopo. A toketa amana kawea. Nana o mamahe. A palofesa futa heru. Mamahe. Kai ki hanga e māteni au whakamatala mai ka kai koia. Kau whakamatala atu e au. A palofesa e peri hau ofa. Mamahe. A toke palofesa okus mahina. Mamahe. A toke tā wiri fuka, mamahe. A whakamaulahi koe ko laki niu, mamahe. Sake kau mamahe. Fuka kai koe nai mamahe koia. Nau poto katoa ge na toi a Kristi. Hanga he vare no turi e poto. Koe mamahe a e poto, koe ne ilo koe maulalo, a whakakau a e vare. Kai tala ia e māteni, koe ne mawahe pe hataha ia me whakau a grisi, tuku a grisi ki tua. Ei kai. Koe mawahe e kau poto he aho nau mata ilo a e vare, pia nau alo. O koe koe turi a grisi. Koe mawahe e kau poto me a grisi. Ka mea e turi a grisi a futahelo. Koe ilo e futahelo e tō no a grisi mea mawahe. Ilo e toke tā kus mahina, e palofisa kus mahina tō lalo, tō noa a kirisi, mawahe. Wiri fuka, laki niu, pātere seluini, tapu e pātere ko whanongo ko whalauhola e pātere ko niko si pekia. Iyo, kau pātere seluini, mawahe. Kau tama benia na kei piki. Kau tama benia na kei pipiki he tangata iki. Fai whikau si mo te vea. Fai whikau ino ke māsima. Koe tangata iki koe meripoane. Fai whikau si peritari ai. Kau tangata bena nau ke ipiki mai tangata iki. Toko lahi e fu kakai. Lelei. Aina e tala noa ke ia. Whanongo ki he. Whanongo ke whakarea koe ni a māteni. Tuange a grisi kakai koia. Ka hanga a grisi o tānaki mai ne kakai fo'o. Tānaki mai ne kakai fo'o. O e kwe ka inga. Sio he kakai fo'o e. Misisika. Vei vosataka. Whanoke ke kakai fo'o. O whakahoa ke he kakai koe na pehe matena turi a grisi. E peri hau ofa. Ko toke tā hai koe neni me niua. Halapua, toke tā halapua. Sio ke kakai koe na tukuange, tala noa piveni a mateni o pore he tukuange a grisi kakai koe. Tukuange e ai kakai koe, na e mei, fatu he kakai koe ia, pea hoko, pea tuuloa e tuunga. Turi e kakai koe. Kai huu mai vei vosa taka, ai mateni tapu elu. Ai misisika. Sio ke kau paipa koe na huma whetonge kau paipa koe. Koe mea gui koe huma e team basketball.
o fetonge timi fe auhi ti peiti e potunga we ako. Huma tim ka netpolo fetonge timi ako. E gai ki utoi ai whakaloi au, neongo e ngari whakaori pa nge ko ngari mea, ka ko kore whakamore mora pe ko ai whakamato ato pe ia ako. Ko e uhi he na io palofesa asiata, ko kau palofesa ia koe a grisi. Pao si osima kau palofesa ka a grisi. Musia mea maari ko ia. Ko whakamore mora pe he ko ai whakamato ato koe ko ai whakakata. He ko ai mooni atu e na ako. Nai tonu ke mā teni e ne fui whakamatala ko ia. Ai whiri a kaukovi a akirisi, ko e uhi ke whaiteriha ia nau tono. Ko e mea ena e kai ke whetaulake ai mo e kakai koe, he i kai lava akirisi a whaiteriha a tamai e kakai koe ia. Kai lava akirisi a whaiteriha a tamai e kakai koe. Fu maalunga e nau ilo whakalao, fu maalunga e nau ilo whakaako. Pea, mamahe akirisi a mea nau tono. Kai ha? Ka ne oho fia tim basketbolo, ko hi ke topu iai. Ko e tim basketbolo, ko e timia, o ku pure au niu ai tangata. Ko iai māteni. O te ke toi hao tu waki, ai tūri e tokuana e tūri a kirise kakairerei. Kai tānake tim basketbolo, ma tim hoka niu koe ni hapai. Ai kau ai mea mo oni pe. Fili a kauka, tūre a kauka kalaga fili e kanini mo e mate loi mo e kau veri. E ka taulo e lue pe interview e ngotama. Hanga e sonio ai e foi whakarea koe na foi polo kalama. Hanga e sonio ai e foi whakarea koe ni he na polo kalama. I hoha. Foi whakarea na sonio ai na polo kalama. Ko osi e mea whai ngata ai. Ose mea whai ngata ai. Ko si whai e akirisi e tāwai. Ko mea pēr motol ko e tuiaki e kau mui mui. Kau rea atu ai rewa. Ki whakatontonu atu i whakamatala ko ia. Ilo e tāwai na e whai akirisi. Tāwai pe ia pa ospato e mate pe matawai. Tāpuni pe ia matawai. Ka mouhange mo tō haware hono to e kumi e vai ke to e mako. Koe vai koe a tamare, tano age hiwa koe a whamango, he koe vai ni pe a tamare, i he pi e ere ela pi. Koe vai koe ako tamare bena ne ilo. Pea ospeo koe ke to ilo kia hatahe ko tamare pe. O kaito e kehe ia mo e foi fomeisini a akirisi na ne lere aki e foi ama koena. O si pe tāwai a akirisi, pe a inu pe a akirisi mo e kau kengi, pe a mate pe koe akirisi to e mapuni pe matawai. Ka e he holo e kau hari, mo e kau kani, hono to e kume matawai. He kai ke mo to e mau, mo to e matawai ko ia. Ko whakapapau atau ka mo tolu. Ko mo he nia mo tolu ko he pea ki he auha. Auha e uto, auha e loto, auha e sino. Kei toi mo to e matawai. Ko e matawai pe na e keri pe a kirisi, ke kai toko taha pe a kirisi. Ngone lau ia koa palofesa laftani. E ongo foi mea lalahi pe he e ua. I tonga. Ko e whakotu e futa a tenisi. Pia mo pati politikare a krisi. Foto e futa a tenisi. Matawai peke mo ui pea futa pea ngata pea futa. Kai ke te lawai hei whanau hoko atu. Te lawai hei whanau hoko atu. Foi mea ta tau tofu pe mo pati politikare a krisi. Ko matawai pea na kere a krisi ke inu pe ne kei mo ui pea inu ai mono familie ne kei mo ui. Aho ene mate ko e tonu mia e matawai. Manatua he tānoa ko
miskava. Ene alo o fai whekau koe i niua. Ai hanga he o tua teu pe akau mo mea o ulu akau o niua mo ngou mo mea o whakatatau pe ke mo ui whakaniua. Ane whakatata ake. O wea whai ngā uwhirei a niua. Peko ne alo ai foi uwhi ke aia ke ne haka. Alu iau waku manu sio ke he foha e uwhirei pe haka pe aike tange mātu ake ai. Alu kai ke alu pe o to o pe. Ai foi uwhi pe koe o ku whiunga moho o kai he aho. Pake to kawa pongpongi o to o ate foi uwhi. O ku whiunga moa pongpongi. Kai fo ke tuia ki ai ko te whakapiko piko. Alu pe au hau katoa e pe moe a pongpongi. Kala mai e haikoni. E miskawa. Ilo e aha ke pongpong e taha. Ku osi lo ai uwhi a koe na e toe. Osi kovi. Osi lo ai kakanoi. Ta koe toki ilo ia ai e uhinga e mātua. Na ai pe na ungowe, koe uhi koe whaingata amo e kere kere. Koe te ala tu pe aho koe ia toko mai pe foi ufi o kai. Toko pe foi ufi. Kei freshi pe. Mwene talanoa ki he vai koe o kofe koe e tumu ake mo unga koe i niua. Na oe ta inu. Ospa te ta ene foi kofe ke hifo mo e take mato ai ke ha. Tange ia. Ai ke hifo toki inu anai. Tange e matua. Koe kofe a koe na o ku fonu pe vai ia he ne nofo i olungani. Koe ne hifo ana ki la lok maha e vai. Pehe e miskava ia koe loi e matua niua. Tu usi mai ne ongo foi kofe ua. Hifo e mei mo. Hifo e kofe ka hawa koe i lalo. Koe ki hawa i e lo. Ta koe na o sianga pehe o tua ea teu. Ai a kau to tonu mo e founga to tonu ke tauhia ke kakai e feitu ko ia. Ave vai ko he mo unga ko vai pe ke inu i mo unga. Ui ai pe ni uia mo e vai o lalo mo unga. Ta koe hange pe koe fononga koe whana isleri. Whekau, mo tāna ki pe maa ai mana he ahoni. O e tuku ha maa ka pongpong, mo kai pe mea e aho. Ka tuku a pongpong e kofi. Na toko si uanga maa ia pongpong e taha. Aho toko nakire wa tange o tua. Mo tāna ke riunga ua e malolo o tua he sāpate. Tāna ke kakai o riunga ua. Awe ke pongpong e taha, na ton ke uanga koe te uanga ia. Saipe maa o au ke au sāpate. Kalasi koe na kai ke tufi pe na to e maa e aho. Wat na tole he aho hoko, kai te ha maa ia. Kai ke te mana o tua he sāpate. Tok mana o tua he moni te. Na e whikau ke tufi pe mea e whiunga e aho, tōna ki pe tufi ke riunga ua ko hiko sāpate kai ke te orifa mana. Koe foi fōmeti hia na mei tere si pinga mea akirisi. Ke rivai a akirisi e tau e whānoa. Ke rivai pe akirisi e ma akirisi. Ke rivai a e si o kita. Ke kai pe ia, inu mo ene whānau he taim kei mo ui ai. Koe aho pe ne mate, mapune matawai. Kai hange horo ha vare. Kau mui. Fiu whenga pe toi mau e matawai pe kai. Moso ke rekoti. Fili he wafe taha fitu. O vai toko taha wha. Hanga tonu mai pe patoa pure anga. Fili he wafe ua taha. Hamena e hoko. Toi pe toko tolu i loto. Lakwe taha ki tua e o tua. Turi kakai ki e fili. Hoi awe, e whai, pea e osi atu hoku vare, hoku poto. Eiki fo i rea, koe loko ke nolo tapu, na re rea ke rea koe ia. Ka koe rea koe a koe rea sokotesi. Rea sokotesi. Koe mea upea e kakai koe poto taha e kua ngani. Koe uhi ko au pe ko ilo hoku vare, au ilo mo hoku poto. Koe paropare mai ahoni, koe ki te ilo atahi ahono vare. Poto katoa pe. Ka kua au ko ilo re rea hoku vare. Ilo re rea hoku vare. Mahalo koe mea ko pehe koe kakai ko poto ko ilo re rea hoku vare. Ai te ki pefte e ua koe nipe auskapa tau whakaosi, hoka te tau whakaosi. Tau ki pulo loa.
ki pulolo e on. Beftei ulu aki ko Pauline, i ta whenga monu nuku tau tātolu. Pauline i ta whenga monu nuku tau tātolu. Pauline, o mātua ane o kau he mate ngata i he pou ke tau family tū. Pea, koe ki taine o hoko no tau tātolu. Pauline ko ke hoko ki he taku e whine mui. Ko ose taha wa, ko ke step ini ke teenager. Koe 13, koe kamata anga ia, ai ngahi hori, o e whine mui, mo e ngahi whakatauere, koe hala whanonga. O kulotu e mo e whakaam Pauline. Hanga toa whaitapu e kina o hala whanonga. Tāpua ki i koe, e ane tataki koe. Ke hala ku mooni mo totonu, e hoko ne wholofola koe tuhulu ki o hala. Pea ki ho maeba mo e mama ki o hala. Whamonu i atu ko aho wha ere i. Koe BFT hono wa, ko Chain Seymour Koka waka uta ta ua hiva. Koe ki ila mutu e nia. Koe ofefine ni o ake sa toki. To ofefine koe ni o ake sa toki. Ono ki ofefine ni ta ua hiva. Chain Seymour Koka waka uta. Seini o whalahi atu ka fofonga. Whamaloa to mo o whaiau e kui senena. E whaitapu e kina koe e Sihova. Maru i mo tau i koe e Sihova. Maka maire hono wahiwa. Ene ke i whakatoka hala pau, hala monu, hala lelei ke whanonga i ai. Ai toi ngā ho mo ui whakamonu i atu. I he teu koena. Ke whoki ke ngau e kuandasi. Ko toi whafoki pe kamata whoki e kau ngau e. Ko whalahi atu ko mata. Me ko whae. Ka whangatoko wa. Mo whangatunga ane. Ka tau hoko atu tau tolu. Ki he tau. Tau lue pe. Pehe e son. Iyo, hosia. Iyo. Nana whehu i rewa. Whehu i rewa. Ko hana e whounga e toi lava o whakataha ia i e patoa. Whounga e whakataha ia e patoa. O koe whakakau koe whakataha i e patoa. Koe mea koe e patoa ke mou o mao ako ha mea he tū. Koe whamiri tū. Koe mea kou kau whiewhia i ke kau e mea kotoa pe ai eiki. Mālohi pe ke kamata ake lotu mo e whakawhetai. Koe hui e puke pe e o tua e mea kotoa pe. Sio ki he ngahi tae whi mahino aki koe whamiri tū ha whainga. Ospe o merino wāre rei toi whoki. Kai ke whaiha tau kape. Kai ke whaiha tau ta aki. Ko mea koe ku tau whiewhia. Mo iloi, ai whinga koe ke whakataha koe patoa. Koe haue whakaofa. I uhinga koe nika urea toi re patoa ka mūtoa. Te ke tautu whakataha koe ho mūku, apau te mūtu e whakataha. Kai pehe, kai ke ilo koe tama koe ku tautu koe ta whaakina ne lau AF short story hono furi hi koe he kau paiki koe e patoa. Te ke tautu koe whahe marimari atu kai sio mai ia ka koe he ngahi fui storyline koe nai furi hi pia foki hi pia ave o tunu. A mo ne lau koe malanga koe si whaloko tui. Kua mou hange hafo i maa ko paku whakawhaha i taha. E moho re re whae taha kai paku o hua e whae taha. Ka koe whoke ke ilo ia e koe, ka koe sio mai e kau sio, ko o sia koe ke he paku o hua mo e paku uri. Hono foki mo furi hi. Mo ne lau koe palo vea whakatonga. Paki wa uri taktaha vau. Taktaha vau e uri koe ia. Koe mea koe e ongo he taim koe te mo whakataha. E mou kei whesio whaki peka ki squeeze your eyes e sio atu ki he. Pea whai ai pe tau marimari a nifotea. He kai peke toi uuku. Kai ke toi ha utu ia e hakea. Koe uhi ngai ni talatu e kai ke ha utu e hakea. Koe whakataha na e tonu ke whai ia
pia toki whai e whiri. He koe ka veinga ho mou hoko koe pāti, ke mou whiri he whare area, pia mou woki loto, o whenga ki hoko e pure anga. Ka pauna i kai lava ke whakatahataha i mou tolu he whiri koe ni. Utalatu he kai ko vaihie. Ko vaihie ha mou toe lava, whare area. Moi lo mea koe te mou tahai. Tuku e ngāwe ake kapa kape. Tuku e ngāwe ake tau aki tāki. He koe mea ia ku mou whewhainga tā ia aki ai. Ko hiku o spill e pīn. Ko osi hake o mou whanga kui. Moi me hiki tanga. He kape he whahai koe, whahai koe. Kai ke toka ngau ko mou kape au. Alu hake osi o whamiri moi mea. He ko hiku e ha. Kou tāri pe ia e au. Tāri pe ia e au. Pea ko laka atu pe au. Pea kai ke ne wesia e au. Ko kei laka atu pe au. Ko kei marimari pe au. Ko kei fia pe au. Kai ke wesia au ia ngai mea ko ia. Ka ko au ia. Kai ko au mou tolu. Mou ke. O mou kei. Ko hui ko kei malo hea kakano. Whainga taa i patoa ke mutu e whakatata. Maari e whakamatala ia a mateni pia mo soni na polokalama ane a fi. Kau si hakutui. Ko e whei lau na e tonu ke whai e whei lau ki mua he whiri. Ile pauna mo mahu inga ia he patoa. Mo pāti ke mo hoko koe pure anga. Na mo whetukulolo aki pe mo tolu ki mua pia toki whai e whiri. Ko hige e whakamooni le vai o ku mahu inga ange. Ilo e tunga koe tai nimi ho mou i tua. Ko talaka motolo kai ke te fu mahu inga ia kau patoa ia ai ke whakataha i motolo. Si aku tui aku e toi mahu inga ia he ai ke moto e whakataha. Kau talate fui mea mooni koe. Mo ilo ka pona moto e pure anga pe whiri koe ni. Kai ke wesia au ia. Kai ke wesia ke i hoko atu pe hoku whatongia aku koe rea mo e whakamama. Kai kiu kai lau, kai kiu ke hange ko homo wulungia. Ko ose ne rikau ni, kai ke ririu hafo i mata i whika e taha. Kamo ke pe hange a whakareiti ke roti. Ai ke. Pe koe hala kenta peori koe ni sene. Sa, ose rikau ni. Fo i he actual whiri, fo i he rikau ni, koe ni kumou talamai te mou whakailo. Fo i uruaki, toi fo i ua. Loe fo i honoua. O kuiai e ai whainga mea he taingoku. Koe natula koe whangamonu manu, hange koe kuri. Koe taingoku na uraki whetaulaki ai. Whetaulaki una kia tu e mwhukuri. Na tau pe koe. Pea, maino ke kuri koku foi, pea lere moi oi awe. Lere moi oi awe. Pea whakakaukau e kuri. Koe ne tu oua. Koe foi palafu pea kuri koe. Ha! Na toi hihiki atu pe, toi lere. Ka koe lere ia koia, lere umari. Na hau foku i olunga pe hong foi ulu. Ki atu pe foi ulu. Loe lere koia, oku tō koe tu ai kuri, o ku tō e whai uluia malalo ange he tua. Ka nai hauku pe hei whai ului o lunga he tua. Koe nerere koe he whai tu oua, o ku tō e ia he mea. E whai ului ki lalo rere. Pea ku tō e aluhifo mo e iku ia, o hu mai ia i lalo. Ulu ku tō ki lalo he funga tua, mo e iku tō e hu mo ia ki lalo. He osi koe whai tu oua. Mo ilo, koe ne toi hau koe ke na pato tu o tolu. Koe lere tu koe kuri koe na malohi. Ko stofo hake mai kuri ia koe na foi. Koe foi tu o tolu ia. O stofo hake o hike va e parire va ngutu e ke ta whake o mateloi. Koe whaka ilonga ia e foi tu o tolu. Koe tō ki lalo e ulu mo e hu a iku. Koe foi tu o uai. Koe tō tu o tolu, koe tōfo hake, hike vae mo e nima, tokoto rewa mo e ulu ke wha i he ma,
O kui o Mateloi, ai Mateloi pau. Oia ue. Koe whakataha e patoa. Koe na goslea patoa. When Jesus say no, no one can say yes. When Jesus say yes, no one can say no. Pea ka veteki e Sihova ha mea. Kai te lava ha tangata ia gene whakamā opo opo. Tala go Babilone. Na hanga e o tua tala e veteki hoko ka tunga ngā oto ota. Nofo anga ia e whakaman whekaiwa. Ahoni, na whenga sa tāmpu san ke ne toi langa. Ko Babilone koe. Ke ne toi langa Babilone. Mea kulea he o tua ke hoko. Taia mo Saiton. Talanoa ki Petra. Talanoa ki lahio no ngai talanoa. Historia he toi tapu e tutune se o ki hoko ke vitu koea. That's exactly what happened. Koe te lavali riu. Mea kore tutune si hova. Ko fai tutune si hova ki he patoa. Koe movete. Koe veteke. Ka ke toi whakahela bea mo toi whenga mono. Hei kai toi ola ia. Mea neu maari. E sio e whakamalalo mua wafu e taha. Ka pauna e o se whiri koe niu mau he patoa. Hanga ha taha patoa enlighten me. Please enlighten me. Ka pauna mo mau e whiri. Talamai ange ha taha patoa ia moutolu. Te moula unga he whaunga whiri. Pea si ha aku tui aku. E whai ha rikauni. Si aku tui aku e whai ha rikauni. Koe foi si pinga nia patoa au tonu ke mou. Whenga ke mou. Whakapoto potoa. Whakapoto poto ho. Ke mahino atu e whakapoto poto. Sio ke whainga natula mou ma. Koe tai wuk whai ai hopo ai hataha patoa. Wha hopo hataha patoa. O hao. Pea o kunau praise the Lord. Praise the system you oi whamau anga. Sa. Pea ka hopo ia mo ua. Oh. Storm on, jump on the whamau anga system. System palakuta atonga whamau anga. Moise ko muna tula. Hopo hao. Pese te awe whamau anga. Hopo o foi, kai ke toha palaku ia tukuaki atu e pēnoro. Sai, tau hau ke whiri. Kou talatu whakapapau ka pau nai mau he patoa e whiri ko e ni. E whakahiki he e patoa a pita wuki mo e system whiri koe. I kai koe. Pehe si pe te whauri kauni. Kou whakapapau atai kai ke te whauri kauni. Ke maari e pe kau tātai nai. Haukat moto. Ka koe uhi. Ko o mou foi. Ko mou. Tau ua ki lere. Tau wa toe ulu moi kua puri mui. Tau tolu. Tau fo hake. Hike vai mo nima. Hanga ki he mai foi ulu pe mate loi. Ikai koe. Tau ai be me amo oni. Ai be me amo oni. Kana mou ma ai whiri. Ko talatu te mou peti. E mou tolu. A system whiri. Koe ni ku mou fo. Koe system whiri. Palakuta haina mamani. So. E foi tuunga koia.
Ta o ku sai pe ai whakamaui. Whakamau angai mo sistemi. Ta ko mou tolu ia o ku ikai ke mou consisteni. Mo mei whakahei ki he. Mei whakahei ki he. Ka kuhi ko mo mei whakahei ki he. Whakahei ki he. Tuku aki e mou tolu ia ko sistemi o whakahei ki he mo whakahei. Ikai o ku tu uma o sistemi ko mou tolu whakahei mo whakahei ki he. Hange pe ko whonga whaifiri. Taimi ka mou mau, ka tika. Pa taimi koe nai kai ke mou mau, pa kovia, whailo, urikauni, sai. O ku hange pe ko whamauanga. O ku tu umau pe sistem whiri. Ko mou tolu ia o ku anga ua. Ko uhi koe ne kovi pe pa mo wanga ki he. Ko ne sai pe koe whiri pe mo wanga lelei. Pe talau sai. Pe koe ne kovi pe mo whiri. Pe mo wanga ua hake mo tolu ke whae taha pe he. O ku kovi, mo palaku e sistem whiri. Mo seo ke. Koe kau tau ataina. Nau lava fia pe. Nau tō o guha. Nau fia pe nau tō. Fia pe nau tō. Whakailonga mai ku tu umau mo stay polo e ata mai e tangata. Pe aku stay polo mo e sistemi. Sistemi u stay polo pe mo tu umau. Pe aku tu umau mo e ata mai e tangata. O kai ki hange ko ata mai e patoa. Tu umau e sistemi ia. Ka tuku aki e nau tolu nau ata mai fe marere aki. O ku marere sistemi. Mo marere whakamauanga. Ikai, o tu umau pe whakamauanga pa tu umau pe mo sistem whiri. Ko mou tolu o ku mou anga ua. Anga ki he, anga ki he. Anga ki te taha ki he, anga e ua ki he. Ko whanongo hake ki pousi ane nai. Ki tamako rea mo oni. E patoa. Ane pehe. Pero hae mea kou nofu ai pea o awanga ai peke patoa. E ko hoku misi o nai. Ko misi o nai. Ko e whaka auha ai sistemi ta e whaka otua. Ta auha. Pea mouseo ke mea maari. Lere koe ki he mea ku nau tala pe koe. Koe lea koe akrisi koe. Koe foi COVID-19 te topu tapu. COVID-19 te whakaotua. Ka pau ku topu tapu mo whakaotua. Ka mea ku hangai otua, let it fail. Ai foi whakaotua ko ia. Mo foi topu tapu whakaotua. Ka mea ku, wai kot alau ke nau toa he whiri. Ka pau whakaotua. Na tau lotu. Na mau lotu, na mau lotu. Na mau aukai, na mau aukai we. Na kai whoke mu hang mo to whakatake aukai. Na mau aukai mau to, mau lotu. Paka mea hoko. Mau tō tike whiri atu mo tu penu kai homo mo ta wala ke loto ano. Mo kaila te kau masiwa. Whangal ware loi palaho. Tano mo tau kete ane po. Tano maari e. Ko hui koe wha o hake he patoa e mea koe. Ko hui koe paloparema koe i honiala. Ai Solomone. Pea o mai e mea koe mi Solomone o whakakaikai a kia tonga. E hau kia paloparema koe i Solomone. Mo kausi aina. Kai ke paloparema tonga e me kausi aina. Pea ai o tuku aki o pehe. E mate kau tonga he ngau e kausi aina. Toi mau tau kete ne pōtala mai e katea. Hei kai ke mate tonga aia pita. Hui kai mate tonga aia he ngau e si aina. Oku mate pe tonga he ngau e tonga. Mate pe e tonga he ngau e tonga. Nā kai ki hae kausi aina e a tutu anuku alofa. Ko kau tonga mo e pato ana nau tutu anuku alofa. Kai ke mate si aina, a tonga ega ngā ka si aina. Fui rea mo onia. Ku mate pe tonga. He ngau e tonga. Tuko no tuku aki e kau si aina. Halaia. Let it go. O e tuku aki e kau si aina.
Wai ki mea maari na kulau ane po. Ki mea koe ni ka mai. Kau patoa peni na hanga ai mai ka tea. Ka mai kau patoa. Ai koe lau eni a kau patoa koe. He kolou polo. I he koatim. He kau patoa koe. Ai pati patoa ai kau patoa. Koe lau eni a kau tama koatim. Ke pati patoa ai kau patoa. Koe lau eni. Kua nonga koa tibia. Nau tari e nau tolo e ulungia. Koe pati patoa koe e kau patoa. Koe mea koe ku nau kei oho holo ai. He ku whae nau tānaki paanga. He kau masiwa koe mei muri. Ai kau patoa koe. Pati patoa e kau patoa. Mousio? Mousio? Moi lo wa tuku mohe mono historia mea koe paanga. Mu whanongo historia tuku mohe mo mea koe paanga. Fitu aluhula tuku mohe. Musio ki ai. Osi pe fili i he aho topule lulu. Tau katoanga tau tolu e tau fie fie tuku whanua. Whae nau fundraising, internet fundraising anau tolu. Whae nau fundraising anau tolu. Koe nau kei fete ke aki koe ni, koe uhi pehe umau e nau sirini. Me he kakai masiwa i muri mo e kau poupou i muri. Ko silere nau tanak paanga nau to. Tanak paanga ke o mai ke totongi a ke recount. Te nau to e tanak paanga ke ai kau loya ke he hopo. More maanga ngako. Koe nau whenga koe ni ke to e mau a ki maanga ngako. Nā kuhovare au pito he tala noa ma koe pe nolo. Ai rea koe ana koe lau koe loya i nusila. O lau ke kau whaafofonga koe he tainimi koe nau ita foki pe he kua ngai kuri pe au nau okumata i kuri e kau whaafofonga. Mata i kuri e kau whaafofonga. Sa. Kau whaiki tā noa koe. Mautu ia i kaimea koe kei whatamaiki. Mautu i Pilfis. Mautu i Pilfis. Pehe mai e... Ai... Ongi tamai ke fino tu o tawhaaki. Ko satu ka sia sovaren. Te kai ke hua sia sovareni ki whare area taim koe. Tu mai mwene ka win. Hau be... Agi fefine koe ni mamahen le reipe mo ki fefine na whai pe maheni e taim na kei. I whai e whana ngahau a ropen huti. Hau e tuku peo whakatala noa mai. Pe tātai mai e au tuku ka sia sovareni. Kai ke ne ilo e ia e matuku whakatoto koe mo sia sovareni. Pehe mai i whewhinega te au. Pita. Pehe e sia sovareni a au te ite itika. Ki whewhinegu. Hoku whongafonga ola e lau e matua. Pehe e sia sovareni a te ite itika. Kai ke ilo ia e matuku whakatoto koe mo sia si. Ko pea pleo ke ki whewhine. Koe hae tika ko atamai. Koe hae ho whaka uhinga. Ko kunatula me whoki a oku he taimi mei wholoa pe. Ko pea ke koe hae tika ko atamai. Pe mai ki whewhine. Pe au talawo. Ko pea te koe hae uhinga e talawo. Toi longo ki whewhine. Ko pea tu. La he uhinga i e tika. Hange koe ni. Ko ke lau mai koe ki he whotunga. Fefe ako, tika e ako a siao si. Fefe ene panke, tika e panke a siao si. Fefe ene ngawe, oku tika e ngawe a siao si. Kono whakamau i koe tika. Ka pau e tika hafo i hiva ia kai ke fu tika hafo i taha. Oku kau ia he fau a e tika, o ku muia e kau palangi ko A+ ia e tika. Tu e ki whiwhine pato e sio mai ka te au.
Pe mai, kau ke pehe ai koe e ko pe atu. Ki ai. Unu atu ki he moe afu. Unu atu he ku afu, he ko taimeno ti se mau afu. Tukuange ai ea ke hako ke moko moko. Pake alo tokanga ke kalasi a homo e lotu. Mea nie, ngiko e lau kai fumatu. Mea nie he tau sa ngone ngone. Mea folo au bito ye. Pea pehe tofu pe, mo fui whakarea koe a ana. A ana koe ni koe kuloia koe i nusila. Pehe ku matai kuri e kau whakafofonga. Whakahua. Ka koe hae matai kuri ki hene whakauhinga. Toko lahi, kau tangata ai, lahi ai whakaofo ofa he ulunganga. O kai koe whakaofo ofa koe mea whakafotunga. Whakaofo ofa, wharea mātua tamasi i anga whakaofo ofa mon. Sia kene whakafotunga, aua whakaofo ofa la. Taimi uku ngāwe, oku toi ngingila ngene ngāwe. Rahi e ngahi engkolo e ke tauhanga ana laiso ai. O si ofi whakaofo ofa. Ko ku natula koen ko laivi aki. O ku kako ha natula na tok whaere i pehe kamata e ku laivi. Ko ku natula koen ni. O natula pe au na ku tupu moia. Na ku nganga pehe ni pe au paurea pehe ni pe au ia he ku tupu moia. Ko ku tare ni ti pe au na mai e otua. Ai si o mehe ngahi engkolo keke. Koi ai ana. Ana fifita wako ana. Ua te o te ai pe. Koe ke whiunga ia mo koe. Moe kakai utala koe kakai ako. Whiunga pe rea ia koe ia mo mautolu koe kau tau tanu tanu. Ua te rea pe ana koe ke sai. Fefe ka pa rea pe atua tako tunga ane. Kutui he ke sai ai. Ua te ai rea pe koe ka rea. Pea ko mautolu. Ai ki ngari koe kau loea ko mautolu. Topoa koe kau loea. Ai ki mea ko whetanoa gai pa to ki whakaosi kake ki tau te whiri pare area. Tau whiri pare mea. Ki nau sia hifo i he mea koe ni pea ko pea kuia e ki ngau e kau whai kawa. Na e mo ua wafe ni ma ua mano ni maafe. Ai kalapu mosi mosi mahalo he fo i taimi koe na e whai e lockdown ni. Fo i taimi koe na e whai lockdown ni mana aki kau whai kawa i a whare kalapu. Pea ko rata mama hea kakai ni he katongu mamafa pe ai mo ua. Tolu pe ke kau whakatou ngota whakilo. Mo seo mai ki he ku lockdown ni koe. Ki he ku o koe kia hamaha ki e i henu. Ka ko hau koe ni koe po pula atu ange koe kulau. Koe kamata koe ni polo kalamako tok tā mai e kau ofisa. Ko e te misi e te tari e teksu ko mai u nau tā mai. Pe ka pao e kai tā mai kai ke te tari nau tuu mai ki a pino cheki. Ko mo ua maulalo tā. Te mau bridge vangi mea koe koe whaafe. Moa whaafe. Ton bere whakaukau pe pureanga ke te siuperi e tu pe. Mo ilo ka ke si kau whai kawa. Ai pe ke mahino ke mo ua koe e hoko. Ai pe mo koe pe mo mea koe siuperi. I siuperi e tu pe. He mo ilo ka koe ke mau si kau whai kawa ko mo urere mai meitonga. Mau tolu ene mau si kari atu mo tolu. Ai ho mo ki ka bainu me whangi mea pe. Mo e langa koe whonua. Te utalaka mo tolu. Kau e kau whai kawa. He langa lahi taha. Ai whonua. Langa lahi taha whonua. Ngahi whare lotu. Ngahi api nofo anga. Ilo e o mai koe ki no sila koe. Ki tata whenga ke langa no ki whare. O si ai beta mau ngau he piriki, ngau he sima, ngau he uka mea, ngau he papa. Tufi ake be whare. Whono konteina. Alo ki tonga. Tufi. Ka koe netu e kai kau whai kawa. E pure anga mo ki si peri i atu e ki mo ua koe na. Ki tarange ke o te ai, o te mo te ai pehe. Fifuka ofa.
tau kau whai kawa pe. Kau whemau pe ke mahino ia nau tolu mo tonga. Koe mo ua pe. Koe ua mano ni mafe. I preach, I lockdown ni. Ai ke mahino. O skoa pato ki angarewa whai mesi. Ai ke mahino koe whai hi. Pa ange moa mesi. Koe uinga tau lotu ai koe iai mesi. Tau whiri pare mia. Tau whiri pare mia. Fuulahi e tau rea noa ia. O si fai e ako na kiu, tau o si tala noa ki ai, pia pehe ki kau fai fe kau. Mea mea ko whaam ki ai, ke pare mia hoko. Koe moni ko kuloto, tapia uloto. Ko kuloto, whaam bea uia ke toi hoko ate tangata i pare mia. E kos mahino ia ka au, kono tem whakao si peni. Mai noe ka, tem whaosi. Pea ku tau o si o ilo, e ne ngā ue, tau e ua koe ni kua o si. Kulaka nge te volo koe ku tau o si ilo i, he te volo ku te ngai ke tau ilo i. Yo hi, tau o si ilo, tanda iki, pakua ke hao a tanda iki, pena lai me e na ure au ke tanda iki, lotonga lere koe, ai pure anga e na ure re, lai pe ngai mea lai na ku. Na urea tu ai kau ai ke tawhito ka lapu. Ka ko se alo a lapu e toko toi ai i toritori. Ko e tutu ni ai o tua ka tau whae whiri. Mea ke a maasi ai tangi a lapu mene eke miliona. Ka ko tui ko kulau maari e ia oko. Pea ku whemau pe ia ke ai matu o tua, ai ku whanong, ai tangata iki. Pea toi pe tau e wha. Pea ko tui koe whai timi ko ia ka pau de nau hoko i ai pe. E pureanga koe ni nei lotonga rere. Whaka ose ngahi project, whaka ose ngahi whotutu. Pea koe ne, ko tui koe whai tau e wha koe ni. Tau o si sio tau tolu ke uha mai. Ai whoi palani ngā ue koe na nau. Wainga aki koe na nau palani e whotutu at koe ni. Tau sio tau ke mea lahi ngoi malai waka puna mo ngahi mea katoa koe whanki uwafu. Ko tuko whitai whaa koe ni ko lawa ke tau sio tau ke sinoi mea koe ia. Ka pau i toi rere pepure angara koe ni. Me kau tama koe ni. Mo pare mea koe ni. Ko tui koe pare mea fo ou. E toi ui e ne kau minister fo ou. Reshuffle koe ia e toi whai adjustment. E toi ki tau tu ua e ngā ue koe ki toi flow. Ko kuloto ia oko. Tano tawa taina pia ko kuloto. Koe whiri, moe outcome e whiri, mea ke heia. Tano pia ko kuloto mo kulau maari. Mea ko kei tui pe ke he tataki e tangata eiki. E nā ku whalala he ui tangata e o tua vete kia ke pureanga koe ki mua. A e ui e tangata eiki whai whikao. Tok whetongi e whiri oko. Koe ola koe, ka koe, ola koe o e whiri pare mia. E kai ngā tonga. Koe ola koe, oi whiri pare mia, te upou ki ai akau pese te au. Tatau ai pepe ko hai. Tā noa pia o kuloto mo kusi o mo whakaukau. Ka koe ola koe, oi whiri pare mia, pese te au e kupou ki ai. Mo kutu, ke tau lue pehe mo ni. Ka ia mea ku heke ki he tawhaki he mape matau. Tau whakatonga i tau rea atu. Koe manu e ka ho tau rea pe. Ko hike ki flow pe tau langa whanua me whotutu o whai. Ko hake ki kau whamatala e patoa ko misi whakahau loto kau no pere ke pare mia. O ofa mai. Patoa. I whakamau hifo e loi. I tu hifo whakasisi. Tau fo i he whanongu he loi. Kung lau aku ki kakai toko lahi, nau ki tala koe tama loi au. Haka ke nau sio ke fua e tau whanonga kua whai. Whamalo atu e ahoni, lawa e tau polo kalama, pako fia lahi pe koe tau whanonga whakatama e ahoni, koe tau ngawe. Ka kore pe ke heo tuage ne ke whai tau pekina ki tau tolu, ki tau whakaosi. Eo tua mafi ko mau whakawhetai atu koe uhi, koe au mai ki he tō mui. Koe ngawe o e ahoni ku mau whamalo, koe hui ko tauhi, o tataki, pia mo malu i. O ku ke hangai o ke whai pe hono whakaivia,
whakapotoa, whakarea, o mi moe ngahi lelei kehe ki ho tamai o eiki, se vanita e toa pia moe tangata, e whakahoko a ke whatongia. Whakafoke ato no langlangi ke a Fiona, ma ukore whakamore more atu, ana ea harea e tōki tua, pia kai whiunga mō whina ngaro, whakamore more i peki mautoro, koe anga hala, pia moe tangata, pe, mai kawangi he ongo whelaulau e ahoni, a si Pauline nuku, ai umaa, ai si Jane Seymour, waka uta, si hoko na PFTI, i he ongo kaunanga koe ni, mau kore peho keresi moe tāpuaki, me au whaki hoko e mau kuko e nisi e nisi namu kakara, i fuaki pia malu, a Pauline pa pehega Jane Seymour, i hala whanonga e na mo, ka mai koe, ngatanga e whanonga o e ngāwe koe o e whiawhini, mau kore peke ke i whakainu peke mau tolu ho vaiola whawhanga i ho mā mo ui whaka ua te roto e vai pia koe keresi o mau eko si sukalaisi o whai atua koe tamai whio hia lau mare māne ike no whaeting mau tolo nā hiki kai whai pia ta ngata amen o whalahi a ka mau tolo whai tāpukina mau tolo e atua lewe lewe malangkau tatawa